Soy el sargento de artillería Hartman, vuestro instructor jefe. A partir de ahora únicamente hablaréis cuando se os hable. Y la primera y la última palabra que saldrá de vuestros sucios picos será señor. ¿Me entendéis bien, capullos? Señor, sí, señor. ¿Qué coño? No os oigo. Gritad como si tuvierais huevos. Señor, sí, señor. Si alguno de vosotros, nena, sale de esta isla, si sobrevivís al entrenamiento, seréis como armas, ministros de la muerte, siempre en busca de la guerra. Pero hasta ese día sois una cagada, lo más bajo y despreciable de la tierra. Ni siquiera algo que se parezca a un ser humano. Solo sois una cuadrilla de desgraciados, una panda de mierdas inútiles pasados por agua. Como soy muy duro, sé que no voy a gustaros, pero cuanto peor os caiga, mejor aprenderéis. Soy duro, pero soy justo. Y aquí no hay ninguna intolerancia racial. Yo no desprecio a nadie porque sea negro, judío, latino o chicano. Aquí todos sois igual de insignificantes. Y mis órdenes son acabar con todos aquellos que no sean capaces de dar la talla en mi amado cuerpo. ¿Me entendéis, capullos? ¡Señor, sí, señor! ¡Coño, más alto, no os oigo! ¡Señor, sí, señor! ¿Cómo te llamas, pichafloja? ¡Señor, recluta Brown, señor! Desde ahora te llamas recluta Copo de Nieve. ¿Te gusta el nombre? ¡Señor, sí, señor! Pues te voy a decir una cosa que no te va a gustar, Copo de Nieve. Aquí en mi cantina no vas a poder comer todos los días pollo frito y sandía. ¡Señor, sí, señor! ¿Eres tú, John Wayne, o soy yo? ¿Quién ha dicho eso? ¿Quién coño lo ha dicho? ¿Dónde está ese comunista de mierda? La maricona soplapollas que acaba de firmar su sentencia de muerte. ¿Nadie, Por lo visto ha sido la reina de los mares. Os voy a triturar. Vais a hacer ejercicio hasta reventar. Vais a hacer instrucción hasta que se os quede el culo como mantequilla. ¿Has sido tú, rata asquerosa, Señor, no, señor. Pero eres un cagao y pareces un gusano inmundo. ¡Seguro que fuiste tú! Señor, no, señor. Señor, fui yo, señor. Vaya, no me jodas. ¿Qué tenemos aquí? ¿Un jodido bromista, un bufón? Admiro tu honradez. Sí, coño, me gustas tanto que te invito a mi casa a tirarte a mi hermana. ¡Solo eres un pichafloja! ¡Me quedo con tu nombre y me quedo contigo! No te vas a reír ni vas a llorar. Vas a aprender de carrerilla. ¡Yo te voy a enseñar! ¡Y ahora levanta! ¡Ponte en pie! Mejor será que no me encabrones, porque si no te abro la cabeza y te follo hasta el hígado. Señor, sí, señor. Recluta, bufón, ¿para qué te alistaste en mi amado cuerpo? Señor, para matar, señor. ¿Te gusta matar? Señor, sí, señor. A ver, pon cara de pelea. ¿Señor? ¿Es eso cara de pelea? ¡Ah! ¡Esto sí es cara de pelea! ¡Venga, pon cara de pelea! ¡Ah! ¡Puta mierda! ¡No me convences! ¡Pon cara de pelea de verdad! ¡Ah! No me das miedo, sigue con ello. Señor, sí, señor. ¿Cuál es tu excusa? Señor, ¿excusa de qué, señor? Yo soy el único que hace preguntas aquí. ¿Lo entiendes, recluta? Señor, sí, señor. Te lo agradezco mucho, basura. Ahora me dejas continuar. Señor, sí, señor. ¿Qué te pasa? ¿Estás nervioso? Señor, lo estoy, señor. ¿Te pongo yo nervioso? Señor. ¿Señor qué? Estabas a punto de llamarme gilipollas. Señor, no, señor. ¿Cuánto mides, recluta? Señor, 1,80, señor. No sabía que una mierda podía ser tan alta. ¿Quieres meterme unos centímetros de clavo, Señor, no, señor. ¡Chorradas! Me parece que la leche de tu padre entró por el culo de tu mamá y acabó como una manchita marrón en la sábana. ¡Te han tomado el pelo! ¿Y de dónde coño eres, recluta? Señor, de Texas, señor. ¡No me jodas! En Texas solo hay vacas y maricones, recluta cowboy. Y tú no te pareces mucho a una vaca, así que ya sabemos lo que eres. ¿Te gusta mamar pollas? Señor, no, señor. ¿No te tragas los rabos? Señor, no, señor. Tú debes ser de esos tipos desagradecidos que cuando están dando por el culo no tienen ni el detalle de hacerle una paja al otro. No te perderé de vista. ¿A tus padres les queda algún hijo vivo? ¡Señor, sí, señor! Seguro que están arrepentidos. Eres tan feo que podrías estar en un museo de arte moderno. ¿Cómo te llamas, gordo de mierda? Señor Leonard Lawrence, señor. ¿Lawrence? ¿Lawrence de qué? ¿De Arabia? Señor, no, señor. Ese nombre me suena a realeza. ¿Eres tú de la Casa Real? Señor, no, señor. ¿Te gusta mamar pollas? Señor, no, señor. ¿Tú chuparías hasta una pelota de golf metida en una manguera? Señor, no, señor. No me gusta lo de Lawrence. Solo los maricones y los marineros se llaman Lawrence. Desde hoy serás el recluta patoso. Señor, sí, señor. ¿Te parezco un listillo, recluta patoso? ¿Te parezco gracioso? Señor, no, señor. Entonces borra esa sonrisita de tu cara. Señor, sí, señor. ¿A qué coño estás esperando, corazón? Señor, lo intento, señor. Recluta patoso, te doy 3 segundos. Exactamente 3 puñeteros segundos para que borres esa estúpida sonrisa de tu cara. Si no quieres que te saque los ojos y empiece a correrme en tu mollera. 1, 2, 3. Señor, no puedo, señor. Chorradas, ponte de rodillas, picha floja.